Haluu meeqqat, ullumikkut decembarip qassiat, 22-at. Juulli qanilliartuinnarpoq. Immaqa meeqqat poortukkanik poortuillutit aallartereerput. Kisianni atuagassarput ullumikkut aallartiinnariartigu. Unnuaavoq, sinippunga, aamma aataa sinippoq. Qannguerpalulluni. Uanga qannguineq ajorpunga. Sumik qannguinanga sinittarpunga. Aamma sinnattortarpunga, aatama umiartortuunera sinnattoraara, aamma umiarsuup naalagaata umissui tigitaasut sinnattoraara. Tassanngaannaq sinnattorunnaarpunga, iteriasaarpunga naalaalerlungalu. Oqaluttoqarpaluppoq, illartoqarluni, erinarsortoqarlunilu. Aali unnuarsuarmi. Aataajunavianngilaq, sulimi taqqama qannguersuataarpaluppoq. Uneqqissaarlunga naalaarpunga. Immaqaana qitsummik nilliasoqarpaluttoq. Taava tusariasaarpara nipeerannguamik erinarsorpaluttoqartoq. Puujaasallu arfineq-marluk rom. Taava paasivara erinarsorpaluttoq kinaasoq. Paasivara nissiuna pooq, inupiluaraq. Tamatta sinissoraatigut, isumaqarpoq tusaaneqarnaviarani aataa qannguimmat. Qanoq iliussallunga paasivara. Nipaarsaqqissaarlunga inimut iseriarlunga takusassavara sulerinersoq. Taavami immaqa aamma takussavara. Oqarfigissavakkit. Takorusunnerpaasara tassa nissi pooq. Taava imaassinnaavoq attoriga. Ippassaaniinnarmi pullasiorlunga pisareriaraluarpara iluatsitsivallaarnangali. Qipiga peeriarlugu nipaarsaaqqissaarlunga aallarpunga. Nateq meeqqulaanngualaaraangat uneriarlunga naalaartarpunga. Suli taqqamani erinarsorpalunnersoq. Erinarsorpalupporlumi. Nissi puup tusaanngilaanga inimut iserama. Inip naqqata qeqqaniippoq nerrivik. Nerriviullu qaanut aatagalu ilinukuuarput errorsivik. Taanna imermik ulikkaarpoq, tassanilu puttavoq aatama umiatsiaasaliaa. Kinaana umiatsiaasap aquutaanik aquttoq nipini tamaat erinarsuataajutaa. Tassa nissi pooq, nissimaassannguugaluaq. Uninngaqqissaarpunga. Qaammatip ini qaammarsarsimavaa, orpiliarlu ippassaani aasarput tipigeqaaq. Kutsussunnilluni orpissunnilluni. Ini suli kialaarpoq. Kissarsuut suli qamissimanngimmat. Aajinnga nissi pooq umiatsiaasannissuataartoq nerriviup qaani errorsivimmi. Kiinaa takusinnaanngilara, nasaali takusinnaavara. Takusinnaavaralu aquut ipikkaangamiuk qanoq aalasartoq. Umiarsuarsuit, umiarsuarsuit, nissi pooq suaarpoq. Taava erinarsulerpoq. Maani imaani umiatsiaarput nissimaaq, nissimaaq pooq, ujajaasut umiarsuaanik qulinik peqarpoq, alersialu talerperleq alinnikuuvoq. Kinguninngua nillerpoq. Qamutilinnik qamutilerialerpunga, Eqiasutukkuuna. Taama oqartorlu naasulivik naasunik panertunik ulikkaartoq sakattoorpara natermut nakkarami qanngorsuaq kisimiivoq. Pisorpalussuarliuna. Nissipooq paatsiveerutiivippoq. Sunaana? Qamutileriarama qanngorsuaq kisimiivoq. Taamaattoqarsinnaanngilaq, qamutileqanngilangami, qatimaluppoq. Taamalu oqarluni takuaanga. Taarsiallaannaq tammariikatappoq. Aajinnga taamaallaat umiatsiaasaq. Ukamarusaaramiiliuna. Nissipooq peqaraluanngilaq. Tammarpoq. Kinguninngua umiatsiaasaq ukamarunnaarpoq kiisalu unilluni. Taava innarpunga nuannaarlunga. Imaallaammi Nissipooq takuara. Takulluavillugu. Oqaluttuaq ilaanni nuann. Kisianni maannakkut nuannernerusumut saariarta Trolderikki isiginnaariartigu. Kalaallit Nunatsinni angerlarsimaffinni puisi aana atsisartoraara. Naqianavissortoq aputiuaannarpoq. Meeqqat taamanitsitartagaannik decembarinnguaq tatiginartunnguaq. Nissimaaq ilumut ilumoorpaa. Erinarsortuarpara ammartagaatiga. Juullimut ullut marluinnaat. Juullimut ullut marluinnaat. Ila arraanittaalaarpoq. Isumaqarlunga Kalaallit Nunaanni aputit inissaarutereersut. Ila nuann taali juullerpalaaq. Lafayette, Aanaqqi, takuisiuk nittaalaartoq? Haa? Sumi nittaalaartoq? Silami soorlu najuinnarlugit. Ila aputeqarnera naammannginnerami kiisami isiginnaakkagut qalipaataarupput. Aanaqqia. Taamatummi aputilimmik juullisiortarpugut. Una nalunngiliuk aputinnguit nakkaasut tattatta. Naamik, naamik, naamerluinnaq illinnguakasik allamik eqqarsaataarupputit juulli eqqarsaatigingaarakku. Juulli? Aap, allamimmi eqqarsaataarupputit aputit orpiliat. Juulimaarlu. Aap, taavami taannami kisimi juullilernerani nuannersuuvoq, toqullituttut inuuninni aatsaat taama inequnartigisumik takugunga, sumiippa takusinnaavara. Aanaqqia, utaqqilaaqqaartariaqarputit, aatsaammi juulliaqqami tunissutissanik agguaassisarpoq. Taamaattuaannarnikuuvormi. Nå. Taamatulluuvoq oqaruni nalunngittarpaa. Imminunnguaq saativillugit saatittarpai. Unnialumi ilanngui kamattoortartut. Ilumoorlunga Aanaqqi eqqaavara. Sapigaqarani suliguni aaqqittarpai. Angakkuaasatut ililluni suutinngilai. Nipaallivillunga umerpara Aanaqqeera. Angujumaarakku aamma nalunngilara. Torulliulluta tamakkua tusartakkavut. Ajornaraluit tusaallugit ilikkassapput. Immaqalumi tamaviat tusarnaarutta puigortussaajunnaassavagut. Aap, illuikkamimi silamiittumi tamarmik soorlu flødeskum. Ta, kinaana takkuttoq? Uangaana nammineq allakkisartuutinnguara puisi. Hej, Trolderik, ilisimajunnaarniarinak. Aana, ullumimut taallaq. Sialleraluarpat, nittaalaraluarpat, allakkat takkuttarput. Ilumoorputimmi puisi, ilumuuipputit, piffissarmi eqqortuaannavippat. Aap, uninnarneq ajorama allakkerisuugama. Aap, nalunngilara puisinnguaq. Illeqanngippammi qanoq iliussagaluarpunga. Titartagarpassuimmi pisimanngikkaluarukkit juullimi qanoq isikkoqarnersoq nalulluinnarsimassagaluarpara. Ilami Trolderikia ulluni 22 titartakkanik pinikuuvutit. Ilikkareersimassagaluarpat qanoq isikkoqarnersoq. Nalunngikkaluarpara kisianni aggiussatit takorusuppakka imaassinnaagummi. Imaassinnaagummi juullimaamut tunngasunik nutaartaqartut suli takunngisannik. Aap, ilami taamaalluarsinnaagummi.